Halo pet lover semua, selamat pagi, siang, sore, atau malam. Beberapa hari ini banyak pet lover atau pencinta hewan menanyakan kepada saya, gimana sih dok cara merawat kucing untuk pertama kalinya? Nah sekarang saya coba berbagi tips untuk memelihara kucing untuk pertama kalinya. Tips yang pertama, Anda harus memiliki komitmen dan keinginan yang kuat untuk memelihara kucing atau hewan lain. Karena di sini kita bahasnya kucing. Pertama yang harus kita lakukan adalah kita harus mempunyai keinginan dan tekad yang kuat. Karena kita mencintai kucing itu tersebut, kita harus komitmen untuk menjaganya dari kita mengambilnya, adopsinya, sampai dia akan nanti ke akhir hayatnya. Tips yang kedua adalah bagaimana cara Anda memilih kucing yang tepat. Kucing yang tepat yang Anda inginkan bagaimana? Itu tergantung dengan keinginan atau kondisi Anda. Misalnya, Anda menginginkan kucing yang rambutnya panjang, berarti Anda harus siap dengan konsekuensi Anda harus merawat kucing itu, perawatan bulu, perawatan rambut, kulit, dan lain sebagainya. Dan juga harus Anda bisa melakukan perawatan rutin, karena yang berbulu atau berambut panjang itu biasanya rentan terkena dengan penyakit-penyakit kulit. Nah itu untuk pilihan kucing yang awal. Yang kedua, jika Anda orangnya sibuk, Anda bisa mempertimbangkan untuk merawat kucing yang rambutnya pendek. Kenapa? Karena perawatan kucing yang rambutnya pendek tidak begitu sulit, perawatan biasa, normal. Nah, kemudian, jika Anda tidak bisa memelihara kucing selain kucing lokal itu tidak kalah menarik, karena memelihara kucing itu sama saja, hanya mungkin perbedaannya ada di warna atau perbedaan jenis rambut, tingkah laku, tapi semuanya itu kurang lebih sama. Nah, tips yang kedua, Anda harus menentukan kucing apa yang Anda ingin peroleh dan sesuaikan dengan waktu Anda. Anda harus memperhatikan, Anda harus ketahui apakah Anda sibuk, apakah Anda mampu, dan biaya untuk mengeluarkannya karena agak begitu besar kalau untuk kucing selain kucing lokal. Tips yang ketiga adalah upayakan Anda mengadopsi kucing yang perlu bantuan adopsi. Nah, jika Anda melakukan, mohon maaf, dengan mengganti biaya adopsi kucing lain, tidak masalah, karena mungkin Anda punya biaya lebih, tapi alangkah lebih baiknya Anda mengadopsi kucing-kucing yang tidak berpemilik, atau kucing-kucing liar yang direscue oleh teman-teman rescuer ada di seluruh Indonesia ini. Nah, untuk melihat kucingnya itu banyak sekali di internet, banyak sekali di Google atau Instagram atau Facebook. Bagaimana jenis-jenis kucing apa yang bisa Anda adopsi, dan biasanya itu ada janjian untuk mengadopsi kucing-kucing tersebut. Itu tips yang ketiga. Tips yang keempat, jika Anda mengambil kucing dari rescuer atau mengadopsi kucing dari rescuer, itu pertama yang Anda harus lakukan adalah melakukan kontrol di klinik hewan atau dokter hewan terdekat Anda. Kenapa? Karena biasanya hewan-hewan yang di rescue itu banyak terdapat penyakit. Nah, untuk lebih baiknya Anda kontrol dan melakukan konsultasi dengan dokter hewan terdekat agar penyakit itu bisa kita cegah dengan cara konsultasi dengan dokter hewan, dan kita akan mengetahui penyakit-penyakit apa yang berbahaya, apa yang bisa dicegah, dan lain sebagainya. Nanti tips yang keempat itu adalah Anda harus membawa ke dokter hewan atau klinik hewan terdekat. Yang kelima, kucing adalah makhluk hidup. Artinya kucing tidak hanya diberi makan, dia perlu diberi kasih sayang juga. Jadi ketika Anda pergian atau ketika Anda ada tugas yang tidak bisa ditinggalkan, sebaiknya kucing itu dititipkan di tempat-tempat yang bisa memberi kasih sayang sama seperti Anda. Apakah di rumah kerabat, apakah di rumah saudara, atau di tempat penitipan yang memang terpercaya. Oke, itulah 5 tips sederhana untuk Anda pemula pemelihara kucing. Silahkan di-share ke teman-teman, dan like, share, dan subscribe channel ini untuk dapat menambah video-video berikutnya. Oke, selamat memelihara kucing, pet lover. Bye.